Намалугар экологической улетегим баспакайталар. Олегер огай махтулалы райхана харасты сыналы юренергер тухламы тирэхэнэ мебар. Нюрбияна Романова Капсир. Айылғаға сыйын тәлгеттен сағаланар. Иди ғылара сасқы растыны қомыну үлетін терген, сотыры кеменен терген күйоғынен суғын отырдыған. Үтіе сана көңіл күттачыда Антон Васильев бұй идер солталағы үлеға күттісті. Үтіе санатын үллігінде. В планах очень много в будущем планируюсь взять гектар леса, заняться посадкой саженцев и также на место сгоревшего леса. Полностью весь вырубать сгоревший лес, почистить и засадить новые саженцы, чтобы рос лес. Маннык экологической идеяне онны верехтәгіне намнағы оғы библиотеката итеяне бастыкы нөмердәғы орто скола Эхабинин стюмсюйті қолбұхықтақты терен арас кәрдістәғы үлі ұтылынна. Эти инстаграмына неген Эхабинин экоколу ден доклад конкурсун, экомода искомода ген осколар, бетна осколатын негенен име мода конкурсун. Так, оно таханан из доходов доходы, подделкалар конкурс тарын, оғалар ұрғыйдара, хартыскалара, ага. И чүлелер барды білейін бейхе детская библиотека атураллар. Мен сынавар иде бары сәпкі күміттара біле аскола субботник тыбы дейін бары мандык хомиябы бақтары паркаға масин оларда вот этінік беге аяға кімлі әбеттен садығын мен. Үйнер үтчаққа саталы етертерехін бастын күттылақтарын ие айылға дейін экологическай акцияға білет. Юргена Романова, Василий Лин, Саха телевидение Т, Намулуха.